salata za suši i teriyaki pile. Japanske hrane, svakome po 3 kile. Pirina, čini se supa i oktopod kiseli. Jegulje nam klizave, kelneri nam veseli. Ne umanji suši zlim izumima. Ili ćeš imati posla sa silnim stražajima. Sad mi to kažete? Zali Super Zloća, Volter, Doktor Žabac, Ninja Napad, Pucagedo. Zali Super Zloća. Neograničene porcije, kako sam gladan. Ništa, ni ovde, ni mrvice. Aha! Švabo! E pa, pokazat ću ti ja. Baš vidim kako će švaba da nađe moju tajnu zalihu princes krofni. Dobro jutro, Voltere. Saveznici, kako je moguće da u celom skrovištu nemamo ama baš ništa za jelo? Ništa, ni mrvice. A ona zelena ljigava masa u kadi? Već je pojeo Kucagedon. Dobro, neka. Sad ću da legnem ovde i crknem od gladi. Kako je hladno. Jede vam se japanska hrana u ogromnim količinama. Dovoljno ribe, algi i pirinča da zasiti i sumorvača. Onda dođite do suši restorana Silnih stražara. Naše porcije su neograničene. Silna stražarska petorka. Neograničene porcije? Zamislite samo, ne bismo nikada više morali da kupujemo namirnice. E pa onda, Savez Super Zloća ide na suši. Sad ste gotovi, šareni ugostitelji. Silni stražarski pozdrav za mušterije! Uživajte u obraku! Uživat ćemo mi nekoliko meseci! Tovarite slugovi! Oprostite, gospodine, ali izgleda da ne razumete našu promotivnu ponudu. Razumem, savršeno silna naivčino. Rekli ste neograničene porcije, a mi hoćemo... E pa, ovolike porcije... Višegodišnje! Kao što vidite, gospodine, neograničene su samo porcije konzumirane unutar objekta. Ništa za poreti! A bio je dobar plan. Uživajte u obroku! Baš mi prija ovaj suši, stvarno. Ne mogu više da zinem. Voltere, nisi sve pojeo? Nisam, dosta mi je. Posle celog jednog zalogaja? Mali mi je želudac. Možda bi bilo bolje da smo ti uzeli silni dečiji obrok. Ali ovo nisu stvarno neograničene porcije. Osim ako... Njam, njam, pečena sirova riba. Šta se ovde dešava? Pa kampujemo. Zar nije uzbudljivo? Tako je! Ostaćemo tu u vašem restoranu dok nam se ne prijede još sušija! I još! I još! I još! Pokaži mi gde piše da se to ne sme! Sa poniznim zadovoljstvom! Silna stražarska petorka! Izbacivanje! Nećemo vas više primiti u restoran danas! Sutra otvaramo u 6, dođite opet! Pa neće vam to proći, silni stražari. Pokazat ću vam ja šta su neograničene porcije. Je li spremna više ta osveta, Žabac? Ogladneo sam. Pazi sad. Kako slatko. Nije samo slatko, Riđi. Ovim mikrozrakom moći ćemo da smanjimo ceo prokleti stražarski suši restoran. Izgazimo ih kao da su bube. Imam bolju ideju. Smanjit ćemo sve porcije sušija toliko da ćemo moći da ih natrpamo na stotine i stotine u džepove. Onda ih odnesemo kući i ti nam ih povećaš, a? Pa to bi značilo da moram da izmislim i nekakav makrozrak. A zar već nisi? Šta ti je ono tamo? Pa da, samo mi skuplja prašinu. Ko poslednji jede, najslađe jede. A sada, silni stražari, recite sayonara svome sušiju. Gde to piše da se to ne sme, a? Nigde, u redu je. O, ne! Nisam napravio dovoljno sušija za izgladnele mušterije! Moram više da se potrudim! Sila starska petorko, potrudi se! Nemoj, Voltere! Ej, nemoj da me ograničavaš! Ne smeš da jedeš taj suši dok ga ne povećamo. Mikrozrak je još u eksperimentalnoj fazi. Ko zna kako bi umanjena hrana mogla da reaguje u tvom stomaku? I već si jeo? Mnogo? Mučete gasovi! Bojim se da je nešto ozbiljnije u pitanju! Da platimo? Riđi, izgleda da je mikrozračenje nekako spojilo suši sa Volterovom DNK. Pretvara ga u suši zilu. Spasit ćemo ti mi, Voltere! Silni stražari, ponovo je vreme da obavimo svoju dužnost. Vreme je da sada zaustavimo tu suši zilu. Silna stražarska petorka. U akciju. Ružičasti cool avion. Maslinasti opaki tank. Zlatna vitka leptelica. Ljubičanstveni helikopter. Izvinite, pravim suši. Džinovska plava ruka. Silna stražarska petorka. Ako se pretvorio u suši zilu od sve te smanjene hrane, možda bi uvećana hrana mogla da poništi efekat. Silna stražarska petorka. Bolje da požurimo, inače će silni stražari da ponište Voltera. Oklop od tempore je previše čvrst. Maslinasti, lavada, probajte vi. Silni stražarski kolicni napad. Odolao je moćnom kolicljivom napadu. Šta ćemo sada? Silna stražarska petorko, u akciju! Monstrum ili ne, Volter obožava princes Krofne! Baš neobičan napad. Njam, njam, njam! Pa ne može to tako! Baš mu se sviđaju, a čime su punjene? Sojom, wasabijem i džumbirom. Izgleda da radi. Samo još jednu da pojede i gotov je. O ne! Pa sada nam je samo jedna i ostala. Dosta mi je sušio. Uważaj, Richie! Uspeli smo! Naravno da jesmo, Richie! Ovo je već doživotna zaliha suši, a evo, izvoli! Probaj! Ja sam još site, stvarno. Pa, kako hoćete, onda meni ostaje još više ukusne, skoro sveže, sirove ribe. A šta se to osjeća? Silna stražarska petorko, komični finiš! Ko zlo voli, njega ne boli. Volter! Doktor Żaba! Idzie na pas! Bucagedo! Zale Super Zloća! Zlatna kanđa! Samo polako, Voltere, malo levo, još levo, levlje! Sad si moj! Prokleta bila četvrtasta kutio! Dobila si bitku, ali ne i rat! Prokletstvo! Prokletstvo! Umesto da se bavimo stvarno zlim aktivnostima, mi gledamo kako naš slavni vođa troši pare za ručak na igračke! Riđi, kucagedone i žabac, pazite da oni balavci ne priđu mom automatu dok se ne vratim. Jasno, idem da nabavim još love. Nema? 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 Ovo nema smisla, hajdemo kući. Nema šanse, doktore Žabac. Volter nam je naredio da čuvamo automat. Toliko truda, zbog čega? Neke zlobanja figurice. Jo, vidi, znak smrti na privesku. Nemoj slučajno da si se usudio. Ali zar mi nismo tim koji treba da radi zajedno da bismo ostvarili zle planove? Pa... Pustili ste ga do moga automata! Ali stvarno je dobar, Voltere. Pokaži mi! Ne znam da li sam stvarno talentovan. Daj još! I još! I još! I još! I još! Doktore Žabac, kakav prirodni talenat! Te njegove kanđe će nam doneti sve najbolje igračke iz automata širom grada, a drugima ćemo ostaviti samo one dosadne. Eto, možda je potpuno beskorisno, ali bar imam nekakav talenat. Baš si vešt sa tom tvojom kanđom. Imam predlog za tebe. Šta se to ovdje dešava? O, Teta Maca! Teta Maca! Tako je, omladino, niste me zaboravili. Šta sad ti hoćeš od mog ludog naučnika? Pa samo sam htjela da ga pozajmim na kratko. Da me pozajmi? Znate, imam jedan problem koji bi te njegove kanđe možda mogle da reše. Pratit ću vam ga brzo. Čekaj, stani malo. Ne možeš tek tako da mi uzmeš ludog naučnika. Potreban mi je zbog igračaka. Jeste, igračke kažeš. Možda bi te onda zanimao ovaj džip na baterije kao nadoknada. Kao da bi Volter mene dao za... Vidimo se, žabac! Drago mi je da smo se dogovorili, a ti, šećeru, pođi sa mnom. Ali čekaj, Voltere! Bravo, doktore Žabac! Baš lepo od tebe što si pozajmio žabca onoj finoj teti. Sigurno će joj dobro doći kao majstor za one automate sa igračkama. Majstor za automate sa igračkama? Ma ne brini, Voltere, neće nas žabac ostaviti zbog nje. Ostaviti? Pa šta to imate u planu kad sam vam ja potreban? Pljačkate tombolu? Ne, nego Metrogradski muzej! Ukrašćemo skupoceni egipatski macin rubin! Ma nema šanse, gospođo. Kažu da je obezbeđenje neprobojno. Zato imam najbolju ekipu. Ovo su bocka, bombonica i šteklica. Zloće veteranke iz Metrogradskog staračkog doma. Zajedno možemo da se provučemo skoro do dragulja, ali za poslednji korak biće nam potreban stručnjak za kuke kao što si ti. Pa lepi, jesi li dovoljno zao za nas? Kako mogu da vas odbijem? Ne, žabac. Moj naučnik! Ej, šta maco, znaš šta bi bilo stvarno zlo? Da ostavimo najdosadnije igračke za Voltera! Ne! Neću sjaj za usne! Moram da nađem žabca! Ne sme da nas napusti! Čika, kuca djedolje, čika! Nađi žabca, brzo! Eno tamo, šećeru. A sad moj trenutak slave. Koči! O, zdravo, žabac. Zar ti nisam rekla da ne pričaš o ovom poslu? Razočarao si me, mislila sam da si profesionalac. Pa ne, jesam, mislim, dobro će nam doći još par ruku, zar ne? Dođite ovamo. Što to radiš, Voltere? Ovo je ozbiljna operacija. Smiri se, žabac. Samo ti sedi i obavi posao. Ali nemoj mnogo da se zamaraš. Smiri se. Treba će nam posle tvoje kanđe za igračke. Dobro, idemo. Jedna instant masaža da se lakše usred središ. Ma pusti me. Da bi ti pokazali koliko nam značiš kao član tima, daćemo ti da treći biraš igračke. Posle mene, naravno. Ma pustite me već jednom na miru! Teta Maca i ja imamo ozbiljne zločinačke planove! Za razliku od vas dvojce, ona nikad ne odostaje! Pa, nemoj tako, žabac. Uspeo sam! Ukrao sam najskuplji dragulj na svetu! Ne baš! Ja sam ukrala najskuplji dragulj na svetu. Što se dešava? Žao mi je, žabice, ali ostavljamo vas policiji. A uzet ćemo vam igračke za unuke. Znaš? Niko ne sme nekažnjeno da izda Savez Super Zloća i još da nam ukrade igračke. Niko! Da, Kucagedone, možda bih mogao da provučem kanđe kroz ventilaciju i otvorim vrata sa druge strane, ali ne vredi. Ovo nije automat za igračke, ovo su moje obične glupe, trapave kanđe. Ali, žabac, kako ne shvataš? Talenat nije u automatu, nego u tvojim kanđama. Samo tako, žabac. Šta čekaš? Hajdemo. Stići ću vas posle. Imam ovde još nešto da završim. Ne treba se zamerati ludim naučnicima. Jao, taj mali zna šta radi. Idem ja sad polako, teta Maco. Čeka me moj tim. Želim da nazdravim jednom izuzetno važnom članu ekipe, koji uvek daje sve od sebe, ali retko dobija priznanje koje njegova genijalnost zaslužuje. Joj, nije trebalo. Dakle, živeo ja! Šta? Zašto ti? Dobrodošao nazad, žabac. Ova je za mene, i ova isto, i ova, posebno ova, da ne kažem tek ova.